Ntwire nyine ekiteekateeko ky'okugira ngu nka community nka Unique Family tugarurire community aha by'ebyo ebi barikutuheereza. Titwine kihango eki turikubaasa kubaheereza oyihireho nk'okuteekateeka ngu naitwe tuboneze omwanya. In fact club ei twakozesa nibagyeta Environmental Conservation. Nitwenda kuguma kugyezaho kureeba ngu twakiipinga omwanya ogu turikukoreramu guri clean. So nshabire aba town council kugira ngu twaba nituronkinga club yaitu eriizooba so mbashabire ngu baije batweyungeho tukirininge omwanya. N'obu turaabe twashanga omwanya gwaba muhango munonga ahabw'okugira ngu kitwire kitarikukora kwonka nituza kugumizamu nitukikora ahabw'okuba nitwenda kureeba tawuni yaitu eya Rubirizi, Gahiire, Nyakasharu, Posita harikureebuka gye. Nitwenda kurwanisa munonga ebiveera, egyo kasasiro y'akatare kureebuka ngu omwanya gwaguma guri omuyonjo. Ku orikuba nooreeba egyo eshaaha ekyakorwa n'okuhaaba nahashusha nooreebaho entaaniso. Waataaha kuriya omu Gahiire ahu twabandize abaana bakiine amaani, really twakorayo ekintu ky'amaani. Kwonka tihaine ekitugyemesereize kwonka n'okwenda ngu tutuure omu mwanya murungi kandi nk'eishomero na community nayo ereebe ngu naitwe nitubaasa kugira eki twabagarurira. Munonga abantu baitu b'omu tawuni n'okubashomesa tukabooreka oku bashemereire kuba nibatwaza, okuseparetinga ninga shi okutaanisa ebirikujunda n'ebitarikujunda kandi n'okugira ngu bagire obushaho butarikushushana ahu baraate ebirikujunda n'ahu baraate ebitarikukora ki ebitarikujunda kwonka omuramwa omukuru sitarategy enkuru n'okubashomesa bakamanya reero ku turaheze kubashomesa turiyo nitukora na by-law ei turikuza turiyo nitugishwijuma nitugitebeekanisa ba technical officer bariyo nibagitebeekanisa neeza kwija omu executive neeza omu council ku turaheze kugipasinga neeza kuba erimu enkora omuntu yaaba ataikiriize okutwaza nk'eiteeka nk'oku ririkugamba. Nitumukora ki? So by law egyo eriyo netebekanisibwa. Obwire bwona ku erahwe nituza kugi advocatinga, nituza kugishomesa abantu nitubagambira oku turaabe nitutwaza. Actually by law egi niyo erakore byona eby'okutereeza etawuni, eby'okugikiliininga, eby'okugiboneza. Munonga nka Unique High School, etawuni yaitu wijukaho enyimaho etwire eri endofa munonga. Tuguma nitureeba nk'eishomero tuhurira nikitushwaza ahabw'okuba nigwo mwanya ogu turikooparetingiramu. Tugira ngu ku twakwekwatiramu nangwa tukashaba n'abandi kutuhwera tukareeba ngu etawuni egyo twagiyonza twakora ekishemereire kuba nikikorwa. Ku orikureeba eby'akatare obu birikurugamu oreeba ruriya omwanya gubaire gujabiriire, okireeba omwanya gw'aha posita ahu bataire akatare k'ebitookye naho bakirugaho abantu barugaho nk'oku baabitaho Oshanga byona byezwererine. Mpurira nk'omuntu nikinkwataho, mpurira nikinshwaza ngira nti aa reka nkorese abaana abu nyine, nkorese abaana bangye tureebe ngu twaboneza omwanya gwagaruka omu buteeka. Kirungi kanso yapasingire ekiragiro ky'okugira ngu ebizimbe byona abantu babipentinge, ebitakabire painted babipentinge. Haza ekibaire kikyererize kugira ngu tukimpurimentinge oruguuto oru bariyo nibakora egi Ishaka Kasese highway tekahwire because na waaba nogambira omuntu oti pentinga ekizimbe kyawe oboneze omu maisho g'enju yaawe akyakozire ki akyashobire so twatutegyereize bariyo nibananka by the way turiyo nituza kubahandiikira turikubahereza n'obwire twakuhereza obwire obe wapentingire ki ekizimbe kyawe Kandi na n'eki ekintu na waaba nokimpurimentinga itwe omu manegimenti hariho ekintu eki otakureetesa n'amaani maingi. Tikugira ngu buri omwe naaza kuguruka noshanga buri omwe naingana na mugyenzi we aa kwonka twaba nitwenfosinga abarabaase kureka abakuba baine sente nibakora kwonka with time n'abandi nibakora ki bana. So nitwija kureka twafosinga ekiragiro nakyo ekiragiro kiriho ky'okureeba ngu ebizimbe byawe bikozire ki, ekizimbe kyawe kiri painted kiboneire. Kandi okareka ngu nikiheereza ki ekitiinisa na n'omushuubuzi arikwenda kugira ata? Arikwenda kukipangisa kureka ngu yaakoreramu bizinesi. Ekibonerezo, nyowe nka Tawuni nantakenzire kwija n'ebibonerezo kureka okabitaara nkahi omu bantu. Kwonka hariho eiteeka, hariho eiteeka, twakutwara omu kooti, kooti neekufayininga ki? Eiteeka eryo. So nantenzire ngu tureke kukora ki? Because etaireho eiteeka hati. Waremwa kuyoora kasasiro yaawe, kubura dustbin, okabura kupentinga ekizimbe kyawe, fine waaza omu kooti ni million ezi. Miriyoni ibiri. Meaning ngu bagiteireho esente nyingi kugira ngu na niiwe ogiremu omutima ogire oti 2 million tinkuzibaasa ninga kukoma emyaka 2 reka mboneze ekizimbe kyangye ahabw'okuba ninza kutamu 250,000 egire eta epaintinge ekizimbe oshange kyabonera. So eki ekiragiro twatenzire ngu tureke kuza aha ebintu bya kooti reka abantu bejumbiremu tuboreke eky'okukora reero nabo bakikore reero tugyende gye hatarimu kugira hata hatarimu kurwanagana. Na n'eby'okushanga nituza omu kooti abantu kandi noshanga tutakora ki? Tutahikirizangana.